parole d'un amant. Au courant de l'amour lorsque je m'abandonne, dans le torrent divin quand je plonge enivré, et presse éperdument sur mon sein qui frissonne, un être idolâtré. Je sais que je n'étreins qu'une forme fragile, qu'elle peut à l'instant se glacer sous ma main, que ce cœur tout à moi, fait de flammes et d'argile, sera cendre demain. Qu'il n'en sortira rien, rien, pas une étincelle, qui s'élance et remonte à son foyer lointain. Un peu de terre en hâte, une pierre concèle, et tout est bien éteint. Et l'on viendrait serein à cette heure dernière, quand des restes humains le souffle a déserté, devant ces froids débris, devant cette poussière, parler d'éternité. L'éternité, quelle est cette étrange menace? À l'amant qui gémit, sous son deuil écrasé, pourquoi jeter ce mot qui terrifie et glace un cœur déjà brisé? Quoi? Le ciel, en dépit de la fosse profonde, s'ouvrirait à l'objet de mon amour jaloux? C'est assez d'un tombeau, je ne veux pas d'un monde se dressant entre nous. On me répond en vain pour calmer mes alarmes. L'être dont sans pitié la mort te sépara, ce ciel que tu maudis dans le trouble et les larmes, le ciel te le rendra. Me le rendre, grand Dieu, ma sein d'une auréole, remplie d'autres pensées, brûlant d'une autre ardeur, n'ayant plus rien en soi de cette chère idole qui vivait sur mon cœur. Ah, j'aime mieux 100 fois que tout meure avec elle, ne pas la retrouver, ne jamais la revoir. La douleur qui me navre est certes moins cruelle que votre affreux espoir. Tant que je sens encore, sous ma moindre caresse, un sein vivant frémir et battre à coups pressés, qu'au-dessus du néant, un même flot d'ivresse nous soulève enlacés. Sans regret inutile et sans plainte amère, par la réalité je me laisse ravir. Non, mon cœur ne s'est pas jeté sur des chimères, il sait où s'assouvir. Qu'ai-je à faire vraiment de votre là-haut morne, moi qui ne suis qu'élan, que tendresse et transport? Mon ciel est ici-bas, grand ouvert et sans borne, je m'y lance, à mes corps. Durée n'est rien. Nature, ô créatrice, ô mère, quand sous ton œil divin un couple s'y unit, qu'importe à leur amour qu'il se sache éphémère, s'il se sent infini. C'est une volupté, mais terrible et sublime, de jeter dans le vide un regard éperdu, et l'on s'étreint plus fort lorsque sur un abîme on se voit suspendu. Quand la mort serait là, quand la tache invisible soudain se délirait qui nous retient encore, quand je sentirais dans une angoisse horrible m'échapper mon trésor, je ne faiblirai pas, fort de ma douleur même, tout entier à l'adieu qui va nous séparer. J'aurai assez d'amour en cet instant suprême pour ne rien espérer.